Wek tilmîzêd Yesû Mesîh şogirt çû di du di du şondin. Mesîh ser gêndî û reht bî û Mesîh wextê xwe do wan û hewno ixtiyar kirin û wano meskûnê gî xeyrin. Heta mizgîniyê wan gîşt me hûrû. Texeyel kin. Çend? Dew di du. Hı? Wek Încîl ber me dielmîne. Dibêje eqellekum yesbah elf ve esgarikum umme qewîye. Hev be em niko cizeke şurê Xwedê jî ke ser vê mewdua denkin. Emîn? Huzirin? Emîn. Xêre bi rastî em ser vê fetrê gî em ser Încîl Lûqa deyn dikin. Lanî di seqafetê me do ew tiştê em tê do mezin bîn me ser Încîl bîstibî pir efkor hebîn ser Încîl heta noko eşxasan he dibêje xêr cem we çor Încîl hene. Ne esas Încîl ke xêr wîn dibêjin çor Încîl. Em vê tişt em tewdîh dikin, em vê tişt em ser ginde waaz dikin, em ser ginde behs dikin. Manê me û manê bi arşîf bê ser eşxaset ser Facebook, ser YouTube ê sêr dikin manê bi arşîf bê. Sibo heger pirsê kesekî hebê, sualê kesekî hebê, ji te pirs kir tu konî bêjê here sefhê dêro Kurdî seke. Me ser vê mewdua deng kir. No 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 Încîlek ya ke ne çor Încîl in. Erê çor şexs in bes ne çor Încîl in. Her çor Încîl ser hedefek yek deng dike. Ser nirînek yek deng dike. Yanî ne Mette tiştek got, Mirqos got no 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 Mette ne wanokiye ez bi vê rêk dibînim. Ne Lûqa tiştek got paşê Yuhenna got no no ez ne bi vê rêkê dibînim. No. Her çor şexso, van çor şexs wextê Încîl yo zimîş kirin, gî ser hedefek yek deyn dikin, gî ser qisetek yek deyn dikin, bes her yek ji zêwîk mueyen do deyn dike. Bes gî çêrokek yek e. Emîn? Û xweş e em vê tişt zonibin. Hiro ser qisetekê em kê deyn kin, ji Încîlê Lûqa, heftê çûnê me ser Lûqa deyn kir, ez dixwazim wana tiştin besît, ez wînim bîrê xwe, wînim bîrê te, manê vê silsilê em ji bîr nakin. Heger gitiştin tên bîrê we wîn jî wînin bîrê min. Me ser Lûqa got, me got Lûqa hew ji dew du şogirto ye. Sah? Emîn? Emîn lê ne emîn. Heco nakî we şoşkirin bidim ho. Emîn lê ne emîn. Hinek dibên erê hinek dibên no. Emîn lê no. Ha? Emîn lê ne emîn. Wî mitakedin? Okey. Lûqa ne ji dew du şogirto bî. Hoş xwe hebin. Hoş xwe hebin. Û me got Lûqa umemî bî. Û ewel kes umemî Încîl bi navê xwe yozmîş dike. Yanî bi navê ginde tê nîvsandin, tê zekrandin. Wextê em dibêjin umemî bî, yanî ne ji miletê Îsraîl bî, ne ji Yahûdî bî. Emîn? Vê tu ji bîr mekin. Û me got Lûqa çi dişuxilî? Karê ginde çi bî? Karê xwe tixtir bî. Yanî tixtir heger Ge ciyê dêşê ew halê te fehs nake ku ne derman bi te dê. No, ji ber wê Lûqa wextê Încîlê Lûqa yozmiş kir, me çor ayetê berî gî xwendin, Lûqa xeber didê. Dibêje ne min ebes îman kir, min gî tetqîq kir, min gî fehs kir, ez pêgên diketim, min gî erixo, min gî yozmîş kir û ne bes ano, her kesekî Mesîh îxtîbar di heytê gindû de çêkir, hat bi şebab rûnişt. Te ser çi esas te îman kir? Te ser çi esas îman kir? Mesîh di heyatê te de çi kir? Û hûr û Isahet di Încîlê Lûqa gî de, Lûqa ji me re yozmîş kir, lenî her qisetkê de, her qisetek Lûqa yozmîş kir, eşxasin teşbîh min û te dibin tê de hene di vê qisetê de. Û îro piştî çi qas sal em ser Lûqa dixwînin. Qisetek hat nivîsandin, qisetek hat yozmîşkirin. Lûqa min min pirs dikir û tu jî dikanî ji xwe pirs kê. Min pirs dikir, min digot heger Lûqa ne li vê hedesê bî, bi çi rengî vê qiset yozmîş kir? Bes giti derê Lûqa bi xwe Yesûa bi çavon nedî. Bes çi kir? Bi tilmîzên Mesîh re rûnişt. Îxtîbarê Bûlos 20 ne bes ano. Mumkin bi Meryem Lazra re jî rûnişt. Mumkin. Ez dibêjim milo di fikrê te de wê eşxosê di gûnê gindi de hebîn. Û çû cem Butros. Û çû cem filonî û filonî û filonî. We çi dî? Ser kîjan esasê? Û se kir? O çêrokê filonî teşbîh çêrokê filonî dibe. Rêk muxtelif e bes hedef yek e. Emîn? Ê vê qisat ê hatiye kirin toliyê îsah ê Lûqa do. Ez dixwazim wî vekin. Ji bîr mekin Încîlê Lûqa çend îsah in? 24 اصحاح in. Okay? اكيد سر مواضيع مختلف دين دكي سر امور مختلف دين دكي بس ام ما قلت نعم كي قصات قصات ج انجيل لوقا بن سلسله ما چیه؟ ملخص ج انجيل لوقا دو چهار اصحاحن اگر گم که اصحاح اصحاحارن تقریبا چهار ماه پنج ماه گرکی ماه امین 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 د اصحاح 24 دو چیروکک هەیە خەبەر ددێ و لوقا vê tişt yozmîş dike dibêje rojê ehedê do wek wek rojê em hûr û kom bîne bi hevdiro em şurê Xwedê dielimin di rojê ehedê do kîjan rojê Mesîh ji nov miriyo robî royê sebtê dixuriye Allah dikim bên dixuriye Allah dikim bên dixuriye royê ehedê ehed el qiyamê Em dibêjin Cuma el-Hezînê ew Cuma el-Ezîmê Ehed el-Qiyamê Ehedê Mesîh robî. Wextê Mesîh robî di royê Ehed do belbelok pir mezin çibî di Orşelîma giştekî do. Ne bes di Orşelîma do di nov bawermendo do, di nov mu'minîno do. Wextê ê eşxosê ê seyîdat ê jinik ê bi Mesîh ro xizmet dikirin çûn. Heger kes tê bîrê we ji nav wan janokno bibêje bibê yek filon bî ji nav wan kesno. Meryem ha? Meryem çû û sekir li Mesîh digere li Mesîh digere sekirin devê tirbê vekiriye û kefen heye û iklîl heye bes Mesîh tune ye. Û hot ji şogirto re xeber da. Hot ji şagirtan xeber da, got em çûn, em çûn, em li Mesîh digerîn bes Mesîh me nedî, ne bes wan kî. Melayîkê ji me re derket got, wîn xêr e li yekî xweş digerin di nav miriya de. Sah 24 ez deng dikim ku tu dixwazê tu min re mutebaa bikî. Qisa tê me ne li vi derê ye. Wextê hewno fitilîn hatin û şagirtan re gotin, bi telemîzan re gotin, hinek jê hene gotin, Nolo, êş el hekî? Rob, ku çû robî mir, me bi çavê xwe dî mir û me kir tirbê û ne besanokî hîn hikûmetî Roman esker jî dînon wir û gotî mê re ê nêzîk bibe ji tirbê gêndivo. Ne we bî? Yanî xêr e gotin belkî telemîz werin bedenê gêndi bidizin û bêjin Mesîh robî. No, hîn heres jî dînon pişê tirbê gêndi û xitim kirin ser gênde. Memnû e kes ber bi vê tirbê were. Û dibêje qiyomet robiya royê Ehedê hedesek pir mezin çêbûye. Di şogirt hebîn hozir bîn li wê bajarê. Okay? Aya dewsê. Dibêje di kes ji wê şogirtnê ê mucize dîn, ê dengkirinê Mesîh dîn, ê îxtîbar dîn, ê mucize dîn, ê li Orşelîme bîn û Ew bi min re temam bike. Dibêje di şogirt hebîn, dibêje ji royê Ehedê ji wedarê derketin û çûn gundek teqrîben di saeto dûr e ji Orşelîma bû. Nivîgên di Emwas. Belkî min got qurt quloqê gite serî xwe ezim min got min tu ne bi min re ye. Okey. Emwas. Dibêje çiqos dûr e ji Orşelîma bû teqrîben dew du kîlometr yanî mesafetê di saet Sê saet ji Orşelîma ve dûr e. Û dibêje bi hevdu re deyn dikirin. Dimeşin derin wê gundê, wî zanin qasê xeber belo bî, qasê dacê belo bî û gund hîştin û derketin. Gund hîştin û derketin, Orşelîm hîştin û derketin. Wî derin Emwas. Derin Emwas û bi hevdu re deyn dikin. Ê jiniko got çi, şogirto got çi, hela rost e, hala na rost e, î bi hevdu ro deyn dikin. Oya daw pênc do, dibêje hîn hewo bi hevdu ro deyn dikin ser rêkê. Vê qisa difikire. Dibêje hîn hewno deyn dikin, اقترب إليهما يسوع نفسه كان يمشي معهما. Hîn hewna deyn dikin, dibêjin, Eceb rast ro bî, eceb rast ro nebî, eceb şorê Meryem wan rast e, ne rast e? Dibêje Mesîh heyok din bir, heyok din bir, lanî telemîzon gêndi nas nekir û dibêje bi gêndiya ro meşî û bi gênd û ayet dewşeş dibêje xêra wan nas nekir, yanî çavê wan ê ruhî, çavê wan hat girtin, hat kilîtkirin, manê Mesîh nas nekin. Dibe welakin umsikat a'yunuhuma an ma'rifeti. Amîn? Heta noko mirona? Okey. Aya 17. Dibêje Mesîh bi kêlak wan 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 dikesno kat û vêr gotin wîn çi deyn dikin? Çi heye? Çi heye? Çi heye wî navberê hevdê de deyn dikin? Çi heye wîn li hevdê heyrîne? Û ne bes wan wîn zanin xêra Mesîh ji gendiya vê tişt pirs kir, dibêje her diko rûçkê xwe qulibandibî. Ez dixwazim wîn binirin li ayetê binirin ez ji ayet 17 dixwînim dibêje dibêje mel kelam elezî tetrahan we entuma meşiyan abisay we çi rû çi qulibandî û wîn darin wîn dirêk çi heye çi bûye wîn çi qeherîne we xemê çi xoriye dibê kesekî ji nav wana navî ginde Kliyobas bî û vêr got çû bîhaw tu ne ji Urşelîme ye tu ne ji vê gundî ye Tu kes namo, tu olem namo illa bi vê çîrokê 20. Tu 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 ne ji vê bojorê ye çi ye? Lenî xêr e? Qisatik bi dizi bî? No. Qisatik elenî bî, qisatik pir mezin bî. Heta vê şogirt vê got çû bîya. Ta ta maqul maqul kesek sahî hebe, kesek boqil hebe û bi vê mewdûa newîstibe. Bi milyona însan li Orşelîmê te dibêje çi bûye? Wê sax kirî xwe qet tiştekî nizane. Bibîsin. Paşê dibêje هل أنت متغرب وحدك في أورشليم ولا تعلم الأمور التي حدثت فيها في هذه الأيام أو دونا فقال لهما نو چه هي ما هي خودك وين صار چه دين بس رام مكن وين صار چه دين دكن باش دبێژێ فقال المختصة بيسوع الناصري الذي كان إنسانا نبيا مقتدرا في العمل والقول أمام الله وجميع الشعب. قلش الشعب القيصر يسوع ددن. دبێژێ چ؟ دبێژێ آه سوري المختصة بيسوع الذي كان إنسانا نبيا. جبير ماكا ندبێژێ مسيح نبي بي بس هاف نبوءة هود. سر مسيح ده تسنية دو انه خديك كسك جملتي تفقتيني ها؟ باشه دبێژێ چ؟ دبێژێ سر مسيح دبێژێ مقتدرا في الفعل نه بس دین کرن بی مقتدرا تشتي دین دکر قندر دین کرنه خوبی نه بس وانو کی والقول امام الله وجميع الناس. يعني في شخصی برگو خمه خوده دخور برگو امین بی پیش خوده برگو کاری خوده دکر پاشه حسابی خلقه دکر. امین؟ آیت 20 دبیجه ام به رو دین دکن چو رؤساء ما ای کهنه و شیوخ چو سرگنده حکم کرن و مسیح صلبانده آیت 21 دبه لجمع نيتك دن هبي ساكن ساكن جمع نيتك دن هبي جمع هدفك دن هبي بس في هدف نماشي ماجي دخوست خوستاكي ما انه مسيح واري اورشليم خلاص بك بحكم سياسي بحكم ملك بس. نبي. لاني تشتما دخوست نبي ما قيل شنو خوش امي چناوي عمواس. ام چونو عمواس. احباط بينا شباب. باشه دبجه آیت 22 دبجه هین جسار خبر دن دبجه نو نو هین کسک جمع جنک ما رو خدمت دکرن. لو فکره ما سکنوندن. دبه ام چون جمع تربه ام که بدگرین آیت 23 و دبه وقتی هاتن گوتن مگندن ندی و ملائکش ما رو درکاتن و گوتن مسیح خوشه آیت 24 دبه هین هنک دن غین جوان چون و نفس شور گوتن. دیسو مسیح نادين آيات 25 فقال لهما قال باش المسيح سرقن درد فقال لهما يسوع أيها الغبيان والبطيئان القلوب في التشيك. واو يسوع واو يسوع. أيها الغبيان البطيئان القلوب في الإيمان بجميع ما تكلم به الأنبياء. أما كان ينبغي أن المسيح يتألم بهذا ويدخل إلى مجده. وناخن مسيح بوارا وناقود والهيكل نبيس والشعدلقية الشوغرتو نبيس ونبيس شنجور مسيح بفيت تجدين دكي نو. آيات بيصحاف دبجي ثم ابتدأ من موسى ومن جميع الأنبياء يفسر لهم أمور المختصة بجميع الكتب. ومسيح جنديور خبر داشت كده دست بكر؟ موسى ده وقتا دي موسى توراة ده دست بكر اسفار موسى الخمسة ده. امين. Paşê dibêje ayet 28 dibêje wextê nêzîk bûn ji gundê Emwas bû yanê texeyel kin heger gimişwarek saet nîvik e. Heger di dib hevdu re ser çîrokekê deyn dikin ser qisatek muhim deyn dikin. Gerek çend saete pêgînin? Heger gidîrek biçîno ê zû pêgiştino bes ê deyn dikin. Hecar niha ez bêm gidigiştin ser nuqtokê diskînîn. Lê ekîd ê mewdû germ dibe ekê bisekinin. Ekê bisekinin û ekê deyn kin û exes gi mucadelê çê bê. Dibê wextê ji gund vo nêzîk bîn ayet 29 dibêje Yesû xwe kir hewkê herê cîkî dûr. Dibêje got no tikê were cem e, tikê li cem e bê. Li enî dinê ortox hîvor e, ortox şîvo ye. Ayet 29. Dibêje wextê wan Yesû dawet kir malê xwe Yesû çû cem gêndiyo. Dibêje wextê Mesîh çû malê gêndiyo û rû nişt nonin bir û bereket kir û şikond û got bixwin. Bil'adê dibêje di seqafetê Şerq el Ewsat em ser seqafetê Şerq el Ewsat deyn dikin wextê kesek werê malê me re gerek em xizmet gên dikin ne ew xizmet me ke. Bes dûra du qulubê. Binirin ne dibêje wan xwarin do Mesîh, dibêje Mesîh xwarin do wan ayet 31 dibê çavê wan vebî. Wextê vê nan birin çavê wan vebî û wan wî nas kir. Ayet 23 dibêje bi hevdu re gotin wextê me re dimeşî û şorê Xwedê ji me re xeber dida. Dilê me agir di hindir me de vê ketibî. Em bi vê tişt nehesîn. Paşê dibêjin ser nivo vegerên Orşelîme û çûn ji telemîza re vê tişt xeber dan. Ser ez tifitirîn. Xelas no تخيل كان مسافتê sê saeta meşîn û hîvor bîn û Mesîh re got ma re hîvor hew fitirîn. Wextê çi? Wextê Mesîh çavê gêndiyo vekir. Bi rastî wextê min vê qisa dixwend xêra Lûqa vê qisa tiyozmîş kir. Manî çi yozmîş kir? Lûqa dixwaze sûretek pêş me ke ino însan ne dixeyrê bes wextê mucîze vê re çêbibe. İnsan ne dixeyrê bes wextê mucîze vê re çêbibe. Lê însan bi rastî tê xeyrandin wextê şorê Xwedê fehm bike. Pir eşxas hene şadeliqê din dibêje min Mesîh dî. Paşê piştî Mesîh te dî çi bû? Mesîh te xeyran? No. Te li pê Mesîh çû? No. Mesîh çi di heyatê te çêkir? Bes min dî. Fêdê dîndinê Mesîh di heyatê te de çi bû? Fêdesiz e. Tilmîzê Emmaus tu dibînê Mesîh wextê ji gendiyo re derket korekî ezîm di heyatê gendiyo de kir. Wextê min Mesîh di xewnê de dî û Mesîh di heyatê min de tişt nekir, fêdê xewnê min çi ye? Ji ber wê mucîze mumkin min bixeyrîne, mumkin nisbok çûçik bixeyrîne, bes şûrê Xwedê esasê texîrê me ye. Ez dixwazim hûn em bi hevdu re bifikirin. Nuqteyê yekê tu gitikê cem xwe yozmîşkî, Maqûl e pir eşxas hene bi Mesîh re dimeşin û û bi nov şagirtin ji Mesîh re û wan Mesîh fehm nekiriye, wan dawên Mesîh fehm nekiriye, wan karê Mesîh fehm nekiriye. Maqûl eşxas in dibêjin em bi Mesîh re ne û wan Mesîh fehm nekiriye, nizanin Mesîh manê çi otiye, nizanin Mesîh di Încîl de dibêje çi, nizanin meqsedê gende çi ye, ne bes wano. Heva bî Lûqa ji me re yozmîş dike, manê em sûret bibînin, di xîlal vê di şagirtin, hevna şagirtin, hevna bi Mesîh re bîn, ne dêro Kurdî de bîn, bi Mesîh re bîn, Mesîh dîtin û Mesîh deyn dikir, weaz dikir, qesîs Yesû wan dî. Û mumkin pir mucîze jî dîn. Bes bi rastî eheba em dibînin çiqas mucîze dîn û çiqas ehdes zonîn. Lê nê tu gêndiyo hebî dibêje ayet 21 dibê we nehnu kunna nercû enne huwel muzme an yefdî Îsraîl. Qet tiştê Mesîh deyn dikir. Wî zanin? Wî zanin dibêje me tiştek tewequ kiribî bes tewequatê me nemeşî. Wî zanin pir û wextê tewequê gendiyo nemeşî Orşelîm hîştin. Çûn gundekî din. Pir eşxas hene tên kinîsê. Di fikirê gendiyo de tewequek din heye. Ez dixwazim Mesîh min bereket ke. Wextê Mesîh gendi bereket nake kinîsê dê lê dare. Ez dixwazim Mesîh rêkekê ji me re veke. Gi Mesîh wê rêkê venoke Mesîh dê lê û dare. Nizanin? Mişkilê vê tilmîzno, mişkilê vê dişogirtno çi bî? Ne Mesîh çi dixwaze. No. Hel em bi pê Mesîh ketine em sekin Mesîh tiştê em pê difikirin Mesîhkê bitabqîne lê no. Bes wextê nemeşî hîştin û çûn. Û ya me ya me ez xwestin di heyatê te de ne û di heyatê min de ne nefs vê tişta. Wextê tewequatê gindê û nemeşî me dixwest potşok me tehrîr kê ji memlekê Roma. Siyasî bê. Bes Mesîh got memlekê min ne ji vê alemê ye. Emîn. Û bi rastî dîsa ez ê îda kim hîro çend kes, çend bawermend tên kinîsê. Çend çend bawermend tên kinîsê, çiqas xelk tê kinîsê. Yanî tewequatin şoş hene ser Yesû el Mesîh. Tewequatê dixwe nû meşin, ê Mesîh bêlin û herin. Nizanin hebe mişkile ne Xwedê tine ye, mişkile ne Mesîh tine ye di hindir kinîsê xwe de. Mişkile çi ye? Mişkile her corno û pir corno Em meqsedê wî fehm nakin, ew çi ji me dixwaze. Pir car em dixwazin em çi ji wî dixwazin. No, no. Mesîh dibêje ez çi ji we dixwazim, gerek wîn çi bikin. Emîn? Ji bîr meke, mumkin pir kes hene novê Mesîh li ser eniyê gêndiyo ye, bes ew no Mesîh nas nakin. Vê tiştê bi te re hore bike wextê kes te re dibêje ê filon jî darê kinîsê. Ê bibêje tilmîzê ew mawes bi Yesûa re bûn. Ez fehm nakiribîn. Û noka ez xwestin ha lehûd dixwînin. Lehûd, lehûd ser Mesîh dixwînin. Di cemê ê kilê kitab muqeddes de ne. Bes wextê hew ser Mesîh deng dikin tu istigrab dibî tu dibêje dengkirinê te û Încîl ve pir ne mutetabiq e. Ji ber wê ne muhim e ê malûmat pir bin. Nizanin? Muhim e tu vê ez şexsiyen min îxtîbar kirî Mesîh di heyatê min de çi ye û no. Emîn? Ê didiyê em tiştê istigrab dimînin min got gereka ino Mesîh vê mewdû bi derece nado û bigota şebab Yani aleykum. Ne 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 qolaytir e. Sê saeteke bikin diyor bimeşê û sê saeteke bijê ji Mûsa do û pêxembero do wanokî. Eho min. Xelas bû çi. Min got çi? Min got heger heger ge Mesîh ser kitob bigendiyor day nakiribû bigota eho me tilmîzê Emwas ê biçîno pişê kinîsê bigotino. ما مسيح دي شفته بعيوني انت شفته لا ايه بس شد حاتي ولا تشيبي نا تشتك نا تشتك Ji ber wê pir eşxas heye Mesîh mucîze bi gêndiyê re çêkirin. Hotin, hotin kinîsê şîfe xwestin, hotin kinîsê ni'mê xwestin, berekê xwestin, wextê vê tişt birin, dev ji ber Mesîh bardan. Dev ji ber Mesîh bardan. Got xelas, ana tiştê me bir çûyî. Bi rastî Xwedê naxwaze, Xwedê naxwaze esasê îmanê me Ser ê mucîzê bê. Pir kes he ji me em dixwazin, em însan gî dixwazin. Wila em heqîqê bin, okey? Em însan gî dixwazin em Yesû bibînin. Ew Yesû me ro dengê. Ew destê xwe piştê me xê. Ew xwe tiştek küçük. Hecana li me dikin, min min hecana min min li me dikir, destpêkê îmanê min wextê kesek waaz dikir digot Mesîh got her di hundirê xwe kefe û ji bufkî xwe ezmê ro neke bufkî te tebîze. Min min çî li me dikir. Mes kes nedidî. Hecan em hûn kî ser Xwedê difikirin. Ha? Em dixwazin bibînin. Em jê hez dikin, em dixwazin bibînin. Bes ev ne rêk ê Xwedê ye. Ev nevo ne rêk ê Xwedê ye. Emîn? Lenî Mesîh naxwaze îmanê me ser meşair bê, binirin. Lûqa vê qisat yozmîş kir, lenî Lûqa Ne ser esasê mucîzeyê Încîl Lûqa yozmîş kir. Ne lenî wî Mesîh bi çavo dî. Lûqa Încîl yozmîş kir mebnî ser şûrê Xwedê, ser îxtîbaratê bîstin, ser tedqîq kir, ser fehm kir, ser pirs kir. Ne got min Mesîh dî, min sûretik dî, yekî sipî li xwe kiribî, yekî kes xwe kiribî û got Încîlê Lûqa yozmîş kir. No. Îmanê Mesîhî ne esasê xwe ne ser mucîze we, ser çi ye? Ser şûrê Xwedê ye. Ser şûrê Xwedê ye. Heger gi kesekî şûrê Xwedê fehm kiribe ê bi pê Mesîh kefê. Heger gi kesekî şûrê Xwedê fehm nakiribe û şûrê Xwedê di heyatê ge notine hûr û bi pê Mesîh e sebo pê marşer bê la û sebo pê marinizm çî ke. Yanî esasê heyatê me şûrê Xwedê ye. Lûmê tu dibînê Mesîh got bi gendiya re ji ku de dest pê kir? Ibtedaa min Musa û min cemî el enbiya yufessir lehum. Mesîh ya Mesîh xwest bigên diyor bê gerek gerek îmanê we gerek îmanê we ya tilmîzê Emmaus ya şogirtê min gerek îmanê we esasê gêndi ne meşair bê îmanê we îxtîbar bê wîn zanibin ji Musa do wîn zanibin Musa A tiştên çûçek wînin mana em wînin bîrê xwe û tê bîrê wan di Mûsa de tişt hat yozmîşkirin ke meeleqa heya fîl berriye ha sek paşê hat çi qas nibuat mezemîr gotin paşê hat eş'ya eş'ya sergin ha yulad lena weladen ve tekun riyasa ala ketifeyhi yud'a ismuhu acîben muşîran ilahe ha Mesîh tînê bîrê gêndiyo dibê we vê tişt nedî her tiştik nibuak hat ekê bibe. Her tiştik nûbûok ser min hat yuzmuşkirin eke bibe. Dibêje fetrê sê saet û hew ji gêndiyo ro şerh dike. Ji gêndiyo ro dibêje. Ez dixwazim ez ser bêjim. Mucîze mucîze teşcî be ew tipê înbîhor be. Bes di emrê xwe de mucîze însên no xeyrîne. Zanî çê te bixeyrîne? Şorê Xwedê. Mucîze ê te enbîhor ke. Mucîze ê te wow. Bes te no xeyrîne. Zanî çi te bixeyrîne? Şorê Xwedê hew ê min û te bixeyrîne. Ji bîr mekin dibêje Kelîmetullah heyye ve qewîye ve emda min kul seyf zî heddeyn. Şorê Xwedê mekine. Bes ki zanî kîjan mekine? Wextî tu vê tişt ji xwe re bibê, tu elon kê ser xwe. Amîn? Amîn eheba? Û tu çi xwest tu dibînê tertîb. Tek Xwedê me Xwedê tertîb e. Ne Xwedê teşwîş e. Berî goç gindiyo pirs kir. Xwestin. Tiştê hewno ê fehm nekin ê dilê xwe de deng kin. Poşê Mesîh bi gindiyo re dest pê kir ji kitabo do. Poşê wextê wan şûrê Xwedê bibîsin pir telîm heye dibêje wextê wan kesir xwe bizbir çavê wan vebî. Hev cizek ji heqîqetê ye. Cizê mezin wextê wan fehm kir ji Tewrat do û ji Enbiyao do çi nûbûet hotin û ser Mesîh den kir, wextê wano heq fehm kir Mesîh manê çi hotî? Çavê gindiyo vebî. Yanî Mesîh ne muttar bû sê saeto ji gindiyo re şerh ke poşê kesir xibiz ji gindiyo re çêke. No. Wextê heq şorê Xwedê fehm kirin çavê wan ruhî vebî. Emîn? Paşê got ayeteyekê ser ginde terkîz kim. Dixwazim tu min re vê ayet tu bixwînê. ألم يكن قلبنا ملتهبا فينا إذ كان يكلمنا في طريق ويوضح لنا الكتب آيات سيد ده أشخاص مرة بدخوينن أشخاص سر شاشة دخوينن آيات سيد ده فقال بعضهم لبعض باب هفدر گوتن تبي حسي تا اختبار كر وقتی ما رو دمشي سر که شور خودش ما رو اعلان دکر او شور خودش ما رو توضیح دکر ئاگر bi dilê me ketibî, nizanin xêra heba nî şorê Xwedê quwet tê de heye. Û Mesîh ser şorê Xwedê bi gendiyê re dayîn dike û ji gendiyê re xeber dê dibêje emma kana qelbuna yeltehib multehiben fîna iz yukellimuna fi tariq ve yuwaddih lana çîk الكتب و vê و vê îxtîbar tam kiriye mumkin noko no mumkin destpêkê îmanê te erê mumkin erê noko jî wextê hono te germ bi şorê Xwedê te şorê Xwedê hono bi şexef dixwin bi germbîn kî cih agir hat dilê wano wextê wan şorê Xwedê fehm kir. Îro ez dixwazim ez bibêjim, ez dixwazim ez elon kim heba. Mumkin wekê tilmîzeyê Emwas. Mumkin tu tê kinîseyê tu darê, mumkin tu ser Facebook dibîsê, mumkin cîranê te bi te re gotine, mumkin tu pir ehdes ser Mesîh zanê. Tu dibêjê ez zanim Mesîh kî ye, ez zanim, ez zanim, ez zanim. Lê mumkin te gindi îxtîbar nekiriye wek vê di şogirtino. Vê di şogirtino pir ser gindi bîstibîn. Pir malûmat ser gindi zanîn û pir bi Mesîh re meşîn. Bes gindi îxtîbar kiribîn Mesîh ki çavê gindî û ruhî venakirinibano. Rastî hewno hindo bîn. Ne bes anokî ez dixwazim îro ez bixwazim bi şekil şexsî heger gitî hîn vê şexsoa gitî hîn vê şexsoa hûr ji Mesîh bixwaze bibêje Mesîh wek te çavê tilmîzê Emwas vekir vê di şagirtno te çavê min jî veke ez jî te nas kim. Ez nexwazim bes malûmat cem min hebin ez nexwazim bes ez ser te zanibim ez dixwazim tu di heyatê min de hebê. Tu di heyatê min de hebê. Ela fikra şagirt bîn bes dilê gindiya bîz bîn. Şagirt bîn lê tiştê pê îman kiribîn ne muqtenî bîn. Tilmîz bîn bes îno nekiribîn gotinê Mesîh. Ya me ya me di kenîsê Xwedê de hûro vê fîo heye ji xelkê. Hîro em pişê şorê Xwedê ne hîro wexta her kes ji me ti xwe fehs ke. Piştî şorê Xwedê fehm kirin agirê Rihê Pîroz dilê gêndiyo ke. Yanî şorê Xwedê quwet tê de şorê Xwedê hêz tê de ye. Emîn? Emîn ehebba? Ez dixwazim ez te re bêjim heger gi tu Mesîh nos dike, gi tu bawermend e, tu Mesîh nos dike, mumkin îctîmaat bî tehsîl hasil, ê xwendinê kitobê telmezê bî tehsîl hasil, lekin wê ogir di dilê te de tune ye. Wê ogir di di emma kana qelbuna yeltehib fîna wextê şûrê Xwedê. Wî re dixwazim ez te re bêjim hino bi kil sidiq û bi kil seraha. Wextê tu tê kinîsê, tu şûrê Xwedê dibîsê, vê şexef cem te heye, ew mirî ye. Tu tê rûy dinê tehsîl hasil, lê enced wextê tu şûrê Xwedê dibîsê tu dibêjî Wa vê şûr ji min re bî. Vê şûr ji min re bî. Nîzanine heba kinîsê Heyat Feyada cokê ez çim hazir bîm kesekî Efrîqî weaz dikir. Herkê qisîs tiştik digot hew ro dibî. Kelek min riştibî, safî min riştibî, yek hebî kelek min riştibî. Dido digot, yes, Ayman, yes, Ayman. Çi înon dikir, înon dikir ser tiştê wê kesî waaz dikir şûrê Xwedê, ser heytî xwe e'lan dikir. Emîn, ez vê şûr dixwazim, emîn, emîn, emîn. Zanin tilmîzê Emwas wextê Mesîh bîstin, Orto xelos giştin gund got no tike hele warê cema. Tike wer di molê me kefê no ku do tike herê tike warê cema xêra heyat tê do dîn. Bes eger gişorê Xwedê fehm nakiribano ê biçîno bi gundê emwa zigî re bigotano em jî tilmîzê gend bîn gotin Mesîh robî. Erê erê em jî diçûn kinîsê bes wa digotin. Ber me honokî dielimandin, ber honokî digotin, li kinîsê honokî digotin. Hûn zanin xêr e? Yanî vê şûr ne di dilê min de ye, vê şûr di mêjî min de ye. Û dibêje mobînê mêji û dil ve pir ferq heye. Xwedê ê bi tilmîzê Emwas re çêkir ku nê bi me re jî we bike. Mesîh ê agir bi dilê gêndiyo xist ku nê dilê min û dilê te jî we bike. Mesîh ê çavê gêndiyo ruhî vekir hîştin Mesîh nas kin. Ku nê çavê min û te jî veke. Bes hûn zanin kî cox? Wextê em bixwazin. Wextê em bixwazin. Heger ge em naxwazin, ge vê şexef dilê me tune hûn zanin min vê waaz hazir dikir, min digot ya Rab ez rica ji te dikim semih meke rojekê ez xizmet kim û dilê min ez ne şo bim û ez xizmet te dikim. Semih meke rojekê ez pişê te pişê şorê te rînim hecano em gî we dikin ha şebîbê ha şebîbê şebîbê eşbel ha ê Timoseos kun qudo ha bes konî bi wê dil wê dil wextê ez dixwînim û ez dibêjim ya Xwedê min vê şorê dilê min ixtîrox ke. Ez teşbîhê vê şor bim. Emma kana qelbuna multehiben fîna. Multehiben fîna. Heger gehru em tên kinîsê û vê hezkirin cem me tine, em tên kinîsê vê şexef cem me tine. Wextê ez dibêjim em tên kinîsê em natên cem eşxoso. Em tên cem Mesîh. Ê min manê eşxoso bi min ê ji mêj vê kinîsa bar da. Ez natêm cem eşxoso, ez têm cem Mesîh. Mumkin wîn gî wîn ji min çêtir bin. Guneyê min jî heye, zeîfbînê min jî heye. Heytê îmanê tlu'a û nzûl e. Bes ez têm manê Mesîh hez têm, yanî ez ji Mesîh hez dikim. Yanî Mesîh vê tişt li ber min dielimîne. Milul mêkirinê me vê sibê honokî bê. Heger dilê min sor bûya, şûrê Xwedê, dilê min sor bûya ji xizmet. Ez xizmet dikim bes ez bi vê hezkirin no hesim. Ez xizmet dikim ev Mesîh ro me lê vê hezkirin dilê min de tune. Hev wext te dibêjî ya Xudan dilê min agirê Ruhê Pîroz bê. Ez rica ji te dikim. Ez naxwazim ez naxwazim ez pê te kefim wek tilmîzê Emwas û min min tişt fehm nekiriye. Şahid me şif şehake. Wek wekî min wekî xêncî min. No ya Rab vê agirê pîroz di hindir dilê min de. Nizanin heba ê Çiqo kes çiqos kes tê kinîsê mucîzatê dixwazê, çiqo kes tê şorê Xwedê dixwazê. Nisbok pir, nisbok pir çi dixwazin? Mucîzatê dixwazin. Qilê qelîlê şorê Xwedê dixwazin. Hîrû li me dimînê. Lûqa vê tu ji me re yozmiş kir, ji me re bibêjê em çi dixwazin? Lûqa xwe red kir, Lûqa çû beşxoso rûnişt, Lûqa çû îxtîbarat bîstin, Lûqa gî gî erixand, Lûqa bi Sewfîlos re dibêje, Menê tu zanibê ne tehsîl hasil bî, gul vê qisa tê ne û çû tilmîzê Emmaus xayirîn û Mesîh gendî xayirûn. Û hîro em jî ser vê qisat dixwînin. Hîro em jî ser vê qisat dixwînin. Ez zanim pir eşxas hene dibêje mumkin ya Rab keşko keşko ez şînê wê di tilmîzno bûmo û hino Mesîh bi kêlek me ketibû û Mesîh ji me re xeber dabû. Ha? Bes ez dixwazim ez te re bêjim em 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 noko ne bi Mesîh re ne bi cesed lê Rihê Pîroz bi me re ye, şûrêgên di bi me re ye. Hûn zanin Mesîh Mesîh ne bi gêndiyo re got niyelkon lenî we edîtim. Got çi? Xwezî û hêvî li dilê we lenî we şûrê min fehm kir we 20. Încîlê Yuhenna de dibêje Men yuhibbunî yehfez kelamî we ne'tî ez û bavkî xwe werin di hindir dilî gendî de çi bikin? Nasne' menzîlen em mol çêkin di hindir dilê gendî de. Kî cox? Wextê kesek ji şûrê min hez ke, kesek ji min hez ke ê min fehm bike, ê meqsedê min fehm bike. Emîn? Hur û hev dûrê Rihê Pîroz e. Hev dûrê Rihê Pîroz e. Di Încîlê Yuhenna de got, Mesîh got dûrê Rihê Pîroz çi ye? Huwe yuellîmekum. Mesîh li ber tilmîzê Emmausê helimand. Got wî min nikarin bi çava bibînin, bes wî kanin bi Rihê Pîroz re bimeşin û Rihê Pîroz kanê çi bike? Li ber we bielmînê. Huwe yuellîmekum, huwe yurşîdekum û yuzekkîrekum bikul ma qultuhu lekum. Wek tefsîr kir ji tilmîzê Emwas re, konê hûr û ji te re jî tefsîr kir, ji min re jî tefsîr kir. Emîn. Îro Xwedê di xîlalê vê qisa de çi te re şexsiyen deyn dike? Kê tu lêne ku bi hevdu re li mêkin, bixwest, tu şexsiyen bixwest. Ê min wextê min tehdîr dikir, min dixwest û min vê tilbo ji Mesîh xwest. Lûqa ne ne ji me re yozmîş kir mane bi vê qisat re bêjin waw. Bes Lûqa xwest her kesek şorê Xwedê fehm bike di lêgên dê vê ketî bê bi okirê Rihê Pîroz. Wek dilê wî vê ketî bê. Xwedê ke qisîr av kin gi dilê yekî ne vê ketî bê bi okirê Rihê Pîroz. Ekê çû hûs bibe tefasîl tefasîl yozmîş ke ji me re. Çitonî? Çor ayetê berî giyo dibêjin, Min gî tertîb yozmîş kir, min gî tedqîq kir, min gî fehs kir, min çû bi eşxas re deng kir. Hûn zanin xêr e? Yanî vê dil vê ketîbî bi hezkirinê gende, vê dil vê ketîbî bi hudûrê gende. Ne tehsîl, ne tehsîl hasîl bî. Emîn eheba, hîro kam pê bisekinin ji kerema we bê? Hîro ka na em vê sibê em bavdira li mêkin hona şexsî ye. Xwezim ez wînim bîrê te xokê min birokê min. Eger ku te hîn heyatê xwe teslîm Mesîh nekiriye, wek tilmîzê Emwas, mumkin tu sergên di te bîstiye, mumkin tu pir tê kinîseyê, tu pir darê îctîmaat o, bes te hîn heyatê xwe teslîm Mesîh nekiriye, hîn te Mesîh qebûl nekiriye, ino Mesîh ew xeloskor bê ji heyatê te re. Hîro vê re bêje, bibê Xudan destî xwe roke pişêgên dibêje Xudan ez rica ji te dikim, wek te çavê ruhî ê tilmîzê Emmaus vekir, Wek te dilê gêndiyê agir pê xist ez rica ji te dikim ez jî te nas kim. Ez jî te nas kim. Ez rica ji te dikim. Û Mesîh dibêje, Iqteribû îleyye feeqterib îleykum. Ji min vo nêzîk bin ez ji we vo nêzîk bim. Wextê kesek bi tewadu, kesek bi dilnizmî, kesek ji hindir dilê xwe de bi heq, bi tewadu Xwedê bixweze ê bibînê. Allah yuqawim el-mustekbirîn ema el-mutewadi'ûn feyatîhum ni'me. Xwedê ni'met bi te dê wextê tu bi wê dil bixwazê. Wextê tu bi dilê tewadi'u bixwazê. Ez rica ji te dikim milo hevo di vê hefteyê de hevo li mêkirinê te hebe. Mesîh ez naxwazim bi nav te nas kim, ez dixwazim bi heq te nas kim. Ez naxwazim ser meşair li eniya pê hesîm dengkirinê hemû dê duxirî ye. No pê mehese. Mesîh tu ji min re îlam bike, tu çavê min ruhî veke. Ê dudiyê ji eşxasit bawermend li viderê xok birokê me ê mu'minîn ê xizmetkar te hona çavê xwe girtiye di vê fetrê tu pê dihesê tu medxût e tu vê sibê tu pê dihesê tu tê kinîsê tu derê tu pê no hesê bi hudûrê Xwedê no hesê tu tişt dielimê bi sebeb zirûf bi sebeb muşkile bi sebeb pir tişt îro li mêkirinê me hevo bê. Ema kana qelbuna multehiben fîna Ema kana qelbuna multehiben fîna Hiş'il qelbî bînar bînar hubbek Ya Xudan ez bi derê me leniya ji te hez dikim Semih meke zirûf Semih meke mişkile Semih meke ya Rab xîlafeyê di navberê me de Ya Xudan dilê me ji te sor bike Hiş'il qelbî bînar bînar hubbek Ya Xudan Milo dilê min vêketî bê bi agirê hezkirinê te, bi agirê qedesetê te ya Rab. Destê xwe dîn ser dilê xwe û bixweze ji Yesû Almesîh, ji Rihê Pîroz bixwez û edê Mesîh, Huwe yuellimekum, huwe yurşîdekum bi kul ma qultuhu lekum. Hewê ji ber we vo denkê, hewê bi ber we bielmînê, hewê we qiyode kê, hewê we îrşad kê. Ya Rab, Rihê Pîroz, em ê dikin eger gi dilê me fetêr e, gi dilê me sor e, em tên xizmet, em vê dil tên, ew tehsîl hasil tên, ew em wacib bike, em tên. No ya Rab, milo dilê me vêkatî bê em bi hezkirin werin û bi şexef werin bi ism Rab Yesû Mesîh. Ey ruh sorbîn, ey ruh fitûr ya Xudan çêbûye, ey ruh ya Rab, Edem şexaf ya Rab lem bi edem mubala el mê dikim bi ism Rab Yesû Mesîh dervoyî dilê min bê ya Xudan. Dervoyî dilê me bê bi ism Rab Yesû. Em kinîsik vêketî bin ne bi mucîza. Em kenîsik vêketî bin bi quwetê şûrê te ya Xudan. Dêro Kurdî mekine le ne li enî xelk pir tê. Dêro Kurdî mekine ne li enî pir musaedeto dê. Dêro Kurdî mekine li enî şûrê Xwedê heq dielmînê. Şûrê heq dielmî, şûrê heq e'lan dike. Em te spas dikin, em te şikur dikin vê wextê, vê sibê ya Rab. Ser şûrê te em te spas dikin lenî Încîl cem e ya. Û em te spas dikin ya Rab Lûqa vê tişt ji me re yozmîş kir ya Rab. Manê em konibin bielmin. Manê em konibin teşcî bin. Û manê em konibin rêkê xwe dûxri bikin ya Xudan li ser peyvê te yê pîroz. Bi me re hûr bike ya Rab em ne şogirtin bi nov bin ya Xudan. Lê dilê me vêketî bê bi hezkirinê te û bi nametê te. Her kesek li me kir ji hundir dilê xwe dixwest te bîst ya Reb. Tu me ro temam bike ya Xudan. Heftok pîroz bê ya Xudan heftok mubarek bê. Mêjî me û dilî me ya Reb multehib bê bi agirê rihê pîroz ya Xudan. Bi agirê şûrê te ya Xudan. Ez xwestê ê telmezê ê dielmînin di kinîsê me de mecmuate telmezê. Ez li mê dikim eşxwesi dielmînin re ya Rab ez te şikur dikim ser her kesek ji wan yanî hewno te temsîl dikin û şûrê wek te li ber tilmîzê Emmaus eleman di hew jî li ber xêncî xwe dielmînin ya Xudan sûretê te di hundir gêndiyo de. Ez li mê dikim maûna îlahî ye vê sibê ji gêndiyo re bi ism Rab Yesû Almesîh dilê gêndiyo agir bê manê vê agirê bihewlînin ji xêncî xwe re ya Xudan. Û elmê dikim ji eşxwesê telmeze re dibin ya Xudan ti çavê wan ruhî veke. Manê hew no ku no bin nos kin û îxtîbor kin vê şûr dibêjin çi ye û meqsedê xwe çi ye û ser te dibêjê çi. Ez bi navê Xudan Yesû Elmesîh elmê dikim. Emîn, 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 emîn. Heftok pîroz bê û heftok mubarek bê şebê Xwedê re. Emîn. İctimaî me xelas bî Xwedê baro bê û î dixwaze em jê rol mêkin.